La noche que Curry y LeBron se respetaron sin hablar, durante años fueron rivales. Stephen Curry, el nuevo rey del triple, LeBron James, el emperador del poder. Se enfrentaron en 4 finales seguidas, y el mundo los dividió, los que amaban la elegancia y los que adoraban la fuerza. Pero el 18 de enero de 2023, la historia cambió. LeBron estaba a punto de romper el récord de puntos. Curry, su viejo rival, se acercó y lo abrazó. Sin palabras, solo respeto. 2 hombres que durante años se empujaron al límite, pero que entendieron algo más grande. Las batallas forjan reyes, pero el respeto los convierte en leyendas. ¿Quieres ver la siguiente historia deportiva? Te espero en mi perfil.